Mehmet Hocam, horlamayı engelleyici burun bantları, aparatları sürekli görüyoruz. Gerçekten bunlar işe yarıyor mu? Şimdi horlama çok kompleks bir konu. Yani burundaki ön bölgedeki darlıktan dolayı horluyorsanız burun bandı bu bölgeyi açar ve horlamanızı giderebilir. Ancak çoğunlukla bu böyle değildir. Horlamaya neden olan bir sürü durum vardır. Burun içi durum, burun içi etleri, bademcikler, dil kökü, küçük dil, gırtlak, beynin bunları yönetim biçimi, akciğer kapasitesi, boyun mesafesi vesaire vesaire. Dolayısıyla burun bandıyla horlamayı tedavi etmek çok iyimser bir yaklaşım. Ancak çoğunlukla yetmez. Hemen hemen tamamında yetmez ve ek tedaviler gerekir. Eğer sadece burun girişinde probleminiz varsa, mantorayı açarak sizi rahatlatıyorsa çok şanslısınız. Ama bu iş böyle değildir. Hastanın, kişinin komple bir değerlendirilmesi, gerekirse uyku testi ve uyku testi sonucuna göre de gerekli tedavisinin yapılması gerekir. Burun bantları ihtiyaç halinde olabilir ama çoğunlukla tedavi etmez.